Agi o ang pora pori kha, pora pori ya, singya office ni phai bo. Hwnkhe amano phaikha hwnkhe no hamya twtwi no ama khe rokoi tongo, aphuru hamya rok wngo. Hwnkhe, "Oi, sut khuluk phaidi," rok hwnwi amano sut khuluk rwo. Hwnkhe tai chwngno bo twi rok tudi, hwnkhe tabuk rogo hwnkhe twi rok tabuk kunu phano chaya. Hwnkhe ani porikha ni somoi rogo se ang porikha bo kaisa ma riya, miss wngwi thangkha EVS subject hwnkhe. Hwnkhe arpore bo adino hwnkhe chwng wngkha mane. Aphuru amano bu hwnkhe ama to sai khwnarikha hwnkhe. Nini no nwng sadi. Nini ama saphano. First hwnkhe o chini parani dai ang dai kwlai o ta. Hwnkhe saharkha bwrwi, amano saharkha hwnkhe ang bo thangkha. Hwnkhe chwng swkang sogwikha hwnkhe thangkha, hwnkhe arpore hwnkhe ama bai chwng kwnwi thangwi o bwrwi bo kok salai tongo borok kwnwi bisna o thulaiwi. Hwnkhe ama bo tong manjakliya hwnkhe doga khulukdi khulukdi hinwi sawi khulukkha. Hwnkhe arpore amano ang sakha, "Chwng kwnwi manglak," hwnkhe yong chwla song phaikha thung hinwi sakha. Hwnkhe ama manliya khulukdi hinwi. Hwnkhe arpore kheno ama habwi thangwi o bwrwino bukha, hwnkhe bui paino o babu khe amano yago romwi tonwi rwkha. Hwnkhe o bwrwino, "Oi Suhani thani mano saila, wngkha mano ringwi twi phaidi," hai khe hinwi sao. Hwnkhe arpore khe thangkha o bwrwi khasigwi. Hwnkhe ang bo bini logi logi thangnani naimani se, a bisingo nok bisingo habwi thangwi se o bini o kaka, mane, o babuni bini buphayung kaka, borok khe joto sichabaikha. Hwnkhe bini kakini bini bahanok bo thangjak, borok ha o thulaijak. Hwnkhe borok light rok swngjak. Hwnkhe ang swngkha, "Kaki, o bwrwino nuda nuk?" hinwi samani se, borok nukya hinwi sao. Hwnkhe nuka o achukjak hai khe nukmani se ang, hwnkhe borok chini kwmai thangkha, hwnkhe bolong bolong rok ma naitugkha. Silim olo khe khwnao ang, silim saka hui tongo hinwi. Hwnkhe arpore bo joto kisu wngwi paiwi amano bui tongwi arpore teisa milirwi phungo bichar khaikha, hwnkhe bichar khai pai milirwi gai phaikha ta amo chwng. Hwnkhe ani porikha bo tongo jokhon laisugwi manglak hachal gari bhara kwrwi hinwi yong song twi phaikha ano. Hwnkhe twi paiwi porikha ari ano babu ang je bini kok hamya samani rok. Hwnkhe amani yang digi thango hinwi ano gari pherjagwi thwi thung school thangphuru rogo hinwi swrai. Sabo swrai nana abo? Babu. Nini babu. Porikha tamni bagwi ma rwliya? Yango bwrwi bai thwi tongo horo. Hwnkhe phaiwi phung aikha se. Naitug mang. Bo class o pori ni? Seven. Tabuk pori da tong? Pori tongo. Nono tanu hwnwi hwnmani nini babu khe abo bwswk jora twi kubui, jeda tan tamo? Wngkha swkang hwnkhe amano tanna naio, ja tanti tanti khaiwi chini pala rogo tanjak, khat rogo tan paijak, ta proof hwnkhe proof phunuk mano chini nogo thangwi. Hwnkhe arpore amano ta tandi hinwi mana khaina naimani ano sudung se totra romwi tanna naio. A tanna nainai khe sabo abo? Babu. Totra romwi kasonwi ano tanna naio. Hwnkhe aphuru horni bwswk bajiya, bajibo ang siya. Hwnkhe chwngno okhorwi se thani, okhorwi se thani hinwi daga rwo ano bo. Hwnkhe amano bo daga rwi nokni okhorwi rohorkha hwnkhe, taphano chwng okhorya hwn tongjak si. Baidoi chwngno tanna naio hwnkhe chwng ma okhorkha. Hwnkhe horo yong songno call khaikha. Lam, paro bo kebo narwknai kwrwi chwngno. Okhorwi bo masa phano nainai kwrwi. Horni 9ta bajijak khe jotono. Ni tai sabo kok sanai tong sarodi. Tei kaisa ang bono swngna, amano dos rwmani alka chwla bai hamjaklai hwnwi, abo nwng sai da man? To hamjaklai nini babu, nini ama kebo bai? Hamjakya, bini kokno no bo niji sao, babu se, babu se hor hor daily no ang khwnao ta, waisa hwnkhe kwkwi ang bai thu, hwnkhe joto kok thokai se amano je dus permani bini nijini sago se, babu nijini sago se bo, nijini kokno niji sao amano dus perwi. Joto ang sio, hwnkhe babu se horo, horni 12ta 1ta o khe tongo, pura mobile thwngwi. Ang khwnao, swtwi nani rok hinwi bachakha hwnkhe khwnao ang mobile thwngwi tongmani. O sabana hamjaknai bwrwi khe nong nogo waisuk thangkha ba ayang para waisuk thangkha nwng sai da man? Agio ama Koromsora thangphuru bo o bwrwi phaijak hwnkhe ang bo tongo aphuru ang thangliya. Hwnkhe babu sao a bwrwino twi phaijak hwnkhe babu sao, "Nini mano ta sadi." Hwnkhe ang, ani swmai tangdi, hwnkhe ang thwi thangnai se nini babu thwithung ta sadi hinwi sao hwnkhe ang bo saliya amano. Tei sakno saksi.